只是朋友，為什麼這條頸巾比我再多天大？有誰同我出街？如果只是朋友，為什麼俾我拖手？每天放工之後，在條頸領等候，但我始終都不能做情人節跟你一起放。Je prends ce point, tous les jours et tous les soirs. J'espère que tu es toujours là, assez à côté de moi. Je te donne le thé et tu prends le pain. Je te regarde en silence, tes yeux, tes mains, tes lèvres ton sourire. Aujourd'hui est le jour de l'amour. Je veux discuter avec toi. Dis-moi, est-ce que tu penses à moi? Sinon, il faut que tu m'aides, que tu m'arrêtes avant que tu m'aimes pas.如果我男朋友，你會否跟我飲酒？每當我喝醉，我也無法開口。如果我男朋友，或者我會更怕醜，更加擔心被人愛來搶走。但我始終都不能在情人節跟你一起放。Je pense à toi, tous les jours et tous les soirs. 我希望你還在這裏，坐在我身旁。我給你茶，我自己喝酒。我默默地看着你，tes yeux, tes lèvres, tes mains, ton sourire。今天是le jour de l'amour，我想和你一起消失。多謝。